Mo na kung kauban ko guys, continue tanay guys ha, medyo ulan-ulan gini guys. Oh. Oh. Tumulo ng langit guys. Patay. Mindres nga nagsilong-silong ko tagamay. Hindi magyapon tanay kalubian, bahalag bagulan. At least nga ulan kay guys. Nara guys. O dara malaking kukunat sabi ni Fredo daw. Malaking kukunat nga guys, niya may karo sa kalubian dayon nakapasilong gud mi gamay aning guys aning daog badyang. Libre ni daog badyang guys, makapandong-pandong butabaw boy naanay maning bukid guys, watay laing ipandong dili daog saging daog badyang ana naman na magsinabtanay ra gud ta. Pero akong isa kauban ako guys, tulor man mi karon galoge, ilayas na guys. Iya po gibara-bana nga ning ulan. Uli. Gigutom do ko no. Kani karon. Pamamaya ni magkalawgit na nero no. Sige. Ay. Musao man nga. Ulan man gyud ni guys. Tara guys. Mira guys. Honda ke. Berahe, Kuska, Bolhot.